Puilano sana muchungo chini borokni mungsa guarantee kwrwi, tabuk kaham tongmani bisingo swrapjani ulo hamya tamo wngno kebo kunu saimanya hai diba. Laithangjak October ni 3 tarik salmari takhuk Monson Koloi bini nokni borok bai nukhung kaisa eba family kaisa logi baksa khe Meghalaya o berni hanwi thanglaikha. Phiyaba kaham kwrwng thangmani bisingo phirok phuru hinkhe le mang kwthwi eba borok kwthwi se sokphaisu, belai kheno uanamasingcha kha khamchanai kok hai diba. So phaidi khe chwng tini norokno chini takhuk Monson Koloi thwimani no full kaham khe sawi khwnarwnai, jate norok teibo kaham khe siwi saimana twi. Laithangjak October ni 3 tarik salmari takhuk Monson Koloi bini nokni borok bai nukhung kaisa eba family kaisa logi baksa khai Meghalaya o berni hanwi thanglaikha. Tabuk a 3 tarik October salmari bini logi sabo saborok tong hinba takhuk Monson Koloi ni hik tei bwsa khoroknwi and bwta kwchar bai bubaswi tei takhuk Monson Koloi ni dolrokbo tongo. Atikheno borok joto dol logi pal baksa khe nokni simi tongthok chathok khe gari kai Meghalaya o berni hanwi thanglaikha laithangjak October 3 tarik salmari o. Tei borok Meghalaya ni Jowai area sogwi kheno kaisa hotel o bathagwi tonglaikha. Aphuru joto logi baksa kaham kheno kok sai mai chai horni thulaikha. Horni thulaima ulo takhuk Monson Koloi a horni 3ta kahai rogo hinkhaino achomsa khe imangni simi khorang sokromwi eba bachana naiwi bachai maya hai khlai imangni simi khorang khlaiwi phaikha. A bagwi logi logino gana gini je tongnai bihik, bwta, bubaswi dolrok joto pal khe takhuk Monson Koloino dagarwi eba jangirwi sochalai sukha. Haiphano takhuk Monson Koloi sichaliya mwktwrwi thangjak siringno wng tongkha a jorao. Amoni ulo kheno logi tongnai bihik bwta bubaswi bini dolrok belai khe uanajakma bai ganani hospital o twlangwi thanglaikha takhuk Monson Koloino. Phiyaba kwpal hamya hinmale tei tamo sachinai. Hospital hayakabo sakham nogo sogwimani swrapsa ulo kheno doctor rok sai rikha Monson Koloi o hayungo kwrwikha hwnwi, rest in peace. But takhuk Monson Koloi tangwi thwikha tamo reason wngna hinba postmortem khaiphuru heart attack wngwi thwio hwnwi saimankha takhuk Monson Koloino. Joto report manma ulono a hospital ni simi mang kwthwi nogo tubumani 5 October salmari khe takhuk Monson Koloino paithakni mangpli naiwi phobwi rwlaikha nukhungni borok takhuk bukhuk tei hik tei bini bwsa. Aphuruno borok paithakni mangpli naiwi hao phobwi rwlaikha obo hai khe. Belai kheno khairokma singcha, uanama singcha. Amswk khe nokni borok dara bachai song bai family kaisa tongthok chathok khlai berni hanwi thangma se phirok phuru khe mang kwthwi se nogo sokphai sio. Tabuk nokni borok bwswk se kosto wnglai kha khamjak tongkhana uansugwi naikhe. Buini nugwi khwnai angle belai kheno uanao. A bwsa khoroknwino nugwi teibo se khairok sio. Tabuk bupha kwrwi buphano naitugwi tonglaijakha. Amswk cherai jora se bupha kwrwi bahai khe tongna ba. O swngcharo chini ama kwrwi eba babu kwrwi hinkhe se bwswk khe ulo future o chwng problem wngwi thang hai diba. Tabuk je o kwkwi bwsa chwrai rok to borok kha siya wngnai. Ulo torkha khe borok bo ma uansuknai je chini babu bo kwthang tongkha khe chwng bo ama hai wngna nangla khumo. Mane kaisa kaisa feel phainai je hai diba bupha tongmani no bwswk juda. Amo je ma babu kwrwi ni bwsa khe teibo kaham khe sio. Ma babu logi tongkha mane bwswk khe chwng bo power phan man. Tei ma babu logi kwrwi kheno chwng bwswk chini power bo tola down kwlai thang hai diba. So chini dara baitol tei mwnai song takhuk Monson Koloi thwimani update chwng je sawi manmani norok jotono sawi khwnarkha. Phiyaba kubui kok le amo se takhuk Monson Koloi thwimani 4 October salmari o thwikha. Haiphano chwng bo sak hamya lumjakni dartwi dati phat phat video khlaiwi tubui manliya, norokno update rina lerwi thangkha. Abagwi nakardi tei chini video update manwi chajagwi tongkhe ba o video no share khaidi joto Tiprasa lukuborok kaham hamya nugwi saimana twi. And bubagra bo haino chini takhuk Monson Koloino amo hai khe thwima nugwi belai kheno kha khamjagwi bobo haino bini Facebook o post khai samani nukjakha. Amono karwi chwng chini takhuk Monson Koloini kokno teibo khurchai kok sana thangkha hinkhe bo belai kheno Kaitorno hamjago, Kaitorni bagwi kwbangma rwchapmung bo rwchapjak. Tei borokni kaijakma sal bisi to baliya kho, 4 bosor kahai chiko, bwskangni bosor kwtal phaikha hinkhe se borokni o hamjakmani halok kaijakmani 5 bosor complete wngnai. Hinkhe direct kok sana thangkha khe borokni kaijakma sal kwtal bisi baliya kho, 4 bosor running choli tongo amo hai ta. Hinkhe 4 bosorni nukhung le bwswk khe wngnai ba hai diba kwtal o khuta abo ba. Hai phano jora sopai khe ba thana nangkha, thangwi paikha bini nokni borok, bihik, bwsa, takhuk bukhuk, buma buphano yakarwi. A borokno karwi takhuk Monson Koloi ni life ni kokno teibo khursawi sana thangkhe teibo kok kolokmano tongo. Hai phano chwng tini o video jaga je main kok simi norok jotono sawi khwna rwui buji rwmani si. A bagwi norok video no share khaidi je o video update mani chajagwi tongnaino. Chwng next video o chini takhuk Monson Koloi ni bagwi teibo kwtal update tubunani try khai tongo. Ok, phadi hinkhe video ni paithago khoroksa chwla eba mwnani story kisa khwnai naino, tangkhe hinkhe buile Durga Puja haya khe ba mwtaini salrogo girlfriend, boyfriend tei family rok bai se tongthok chathok khe berai lai phu. Phiya ba khoroksa mwnai chwla khe belaino dukhu nangjagwi chwngno call khe sakha, 1 bosor jora tei hamjwklai tongmani se taklai Durga Puja phuru khe bini hamjak bwrwi bono care khaiya, breakup khlai kak rwkha. Tei o kakmani reason bo mungsa kwrwi haino tomang chamano kagwi se rwkha phu. A bagwi e mwnai chwla belaino bwkha dukhu nangjagwi bini story chwngno sai khwna rwkha o mwtaini jora phano se. Tabuk yang chwla khe hopung sapung kabwi mai chemya nogo bo buma buphano kubui kok sarakya haino huijagwi kapmang jora lai tongkha. Ayango o bwrwi hinkhe ba alka chwla kwtal bai se Durga Puja beraiwi bara nogo thanglaiwi wari wari wng tongkha. Amo bomtwi kubui hamsama wngkha hwno. Tonglai phuru khe tongkha, kaknai phuru khe haino tomung chamano kaklai thang paio. Belai kheno uanao tabukni jora o hamsama rok khoroksa khe kapnai tei khoroksa khe ba wari wari khe berainai. So chini dara Baitul tei mwnai sok norok hinkhe e bwkha swbai kwlangjaknai mwnai chwlani khuktwino kaham khe khwnawi naidi. Bini hamjak bwrwi bono tangwi kakya bahai khe bono kagwi kwlangkha joto saimani bini khuktwino khwnawi. Jotono phung kaham, ang tini ani bwkhani nangma kokno kaisa sanani muchung phiya. Ang Potisri ni bwrwi masa bai hamjakha, mung wngkha Sormista Mura. Chwng hamjakmani prai 1 bosor hai rok wngkha na, ba bini khlai phano besi wngkha na. Ek din bo ano tamo hwn bini dol ni san bai kok sagwi break up rwi rwo, mane kunu buji maliya ang. Bok bono puila ni simi chole na, aphuru ni simi chole lai, ang bono le kaham khe saimanya, but ang bono swngkha, tamo hwn nwng bo bai bahai khe hamjakma sadi, ang tong twi bwsao, ang nwng tong twi hamjakya je tamo hwn nwng bai break up wngmani pore se hamjak, othocho chwng aphuru kaham khlai kunu break up se wngjakya, je tamo hwn chwng kok banglaimani karon tamo ang ekdin college o thangjak, exam ni form joma rwna bagwi. Bo hwnkhe tamo hwn game thwngwi tongo, ano sir raste bar hai call khaijak, but ang call pick khlaima jakya, tamni hwnlai ang form joma rwnani se line o bwchajak, phungni mai chajakya, ekdom bokhorok ekdom kasu wngya hai, ekdom tamo hwn subject bul rok phaijakni bagwi, obono thik khlaiyani bagwi. Tarpor hwno ang room o phaiya, room o phai bono call back rwha lai, bono swngha nokni bwrwi subject rok je tamo hwn gunagul rok phaijak, amtwi hai rok wngjak tamo hwn NSS 1 suru first semester rokni bai se NSS 2 hwno second semester o kaina thaini rok kok salaiha, kok salaimani pore hwno kok kisa bo bujiya hinwi kok kata kati wngwi bo ani call cut khlaiha. Call cut khlaimani pore hwno ang mairok chagwi obono ha prai 30 ya 1 ghonta hai pore call khaiha. Pore hwno samung ang nangkukmani bono call khlaiha, call khlaimani se bo Nisan bai kok sagwi game thwngtwtwi tamo hwn obolaiwi bo ani call no romya. Bar bar call ta cut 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 khlai rwi tongo lang. Mane samung se nangkuk tong khlai ba bini dol no call khaiha je tamo hwn call obo di hinwi mane receive khai di hinwi sadi hinna ta bini dol no. Ayani samani je tamo bo receive se khlai ya tamo hwn arbo call bar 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 tan tani rwgalai. Dui tin bar ayung mani pore lai panch soi bar hai bono call khai lai bini dol no se ang dui bar call khaiha. Hai dui bar call khlai mani pore je bo tamo hwn bini dol bo bono samani je bo call se receive khlai ya aswk aste lai gin kai yang thun nwng bo wainwi kok sai tong di hinwi kisa bukhuk hamjak bai ang kok hamjaha. Tapore hino tamo hwn obogo horo call back rwdi hinmani se sarigo bo call back siriya ano mane tapore hino ang gin kai tei waisa kok khlaiya nono call back rwdi hinmani nwng romya de tama bahai khe ayung tong tama hwn nwng bo waidi kok sai tong tama aswk samung nangmani pore hinlai polai kha ang hinwi obo kunu kok sadi nangma kok no se bo polwi tha je emergency jor ang aphuru je kunu wngthai hinlai bo kunu ani obo se kwrwi tapore hino ang bono je nwng ang bini life o importance na obo hinwi sa ta mane Nisan borok hinlai bo tamo hinwi sa Nisan bini life o hinwi sago nwng Nisan bai chajak lai hamjak lai bo gosiya aphuru mane tini chajakya nini negative thinking kharap ai hinlai tapore gin kalai ha mangni bini bo thamchi phaiya mane kok besi wngwi thangkha ta besi wngmani pore hino bo call cut khlai raha hai tamo hwn call cut khlaimani pore hino hor kisa SMS khlaiya SMS khlaimani pore chwng aro kunu kok sajakya obojakya ekdin kaha poreni dino bo ano arbo call khaiya tamo hwn ang ekdom gin kajak subject rokni bo oborokni bo pura gin hai hai tarpor hai tamo bo hwn je tamo hwn Ano ginka ani negative thinking aswk khe kharap wngmo je bini dol bai hamya wansogo, ai wansogo. Are ang nini obviously bono agini chwng sajak nwng Nisan bai kok bo ta sadi, game bo ta thwngdi, ta abodi. Ang khlai obviously hamya kha kanai hinwi sale bo tamo hwn, he bo ani just friend se, ai friend se hinwi sao. Tapore kok banglaiha chwng ekdin pore kok sajakya ang nogo ma phaiya tamo hwn ani kisa problem wngkha tamo hwn mairung logo pai thanglai ang nogo mairung naphaini bai ma phaiya. Tapore no tha nogo phai obo manwi se bo horo call khaio je tamo hwnwi obo tamo hwn nwng tani ayong tamo hwn kaham khe tei waisa kok salai nai obo nai hinwi ang thik ase tamani kok saya ang nono kunu din pogwi thangjakya bwle ba nono obo jakya hinwi kok salai. Poreni phungo wngha tapore no sari gwnglai bo tamo hwn ang nwng bai tani kok sanai nwng bai kok saya nono break up rwnai hinwi hwno. Mane aiphuru lai bono Nisan propose khlai pho. Mane bo tamo hwn Nisan no ta hinwi sa lai ang sobo hinwi bo swngmani Nisan bo just ang bini dol hinwi sa pho. Mane ek bosor hamjak laimani pore tonglaimani chalaimani pore just friend hinwi sago bono hwno tama bini chwla hinwi sago bo. Abo mane obviously o charigo joto tamo hwn kisa phano gin kanai omo nai tapore hwno ang bara thangha bara thangmani pore hwno bono call khaiya call khaimani pore hwnlai tamo hwn bo hwno tamo hwn chwng hamjak laijak aijak ar othocho bo aiphuru bono yes se rwgwi paijak je tamo hwn bo bai hamjak laiwi obo wnglai hwnwi kok rok se sago tapore hwno break up wngnai hwno break up wngnai bo hwnwi hwno ongdi ang nono tei nangya nwng ano ai hwnmani pore kok hamya hamya hwnmani pore ang nwng bai tongnai hwnwi nwng ta uansuk di hinwi no. Acha obviously ang tamo hwn bono no tamo hwn nwng khlai nwng ang jeni bagwi nono kok hamya hwnjak jeni bagwi ani kok hamya hamya bukhukni phai nwng bo bai hamjagwi bahai khe phunukma sadi bono na na hwnlai ang nwng bai tongphuru hamjakya bono ang tabuk se hamjak. Obviously tar mane tamo aiphuru ang je hwnmani bo o kok no wngwi rwkha ta tei tamo ba bo bai hamjak lai tongo obviously puilani simi kisa phano chajak lai tongo tophano bo bini kok no gosiya. Tapore hwno tamo hwn bo bai kok banglaiha onek tamo hwn obolaiha tapore hwno je last conversation oborok thwngmani SMS rok thwngmani obdi rok bo tongo bono ang rwi honai mane bini jephuru muchungnai break up wngnai aiphuru wngnai jephuru ani life aro phaini muchungnai aiphuru phaini bo amtwi kosong khlai situation se khlai tonjak mane tamo hin ekdin tamo hwn bo hwno break up wngnani swkang bo ani nogo tamo hwnwi call khaisa aiphuru kok banglai phuru hwnlai bini bai ani aiphuru hwnlai ang ekdum gin kajak besi tamo hwn break up hwnwi na nwng bai ang aro kok saya thwt ang nono tei nangya hwnlai bo ani nogo tamo hwnwi call khai je tamo hwn ani amano bai ani kwkhwino sago je tamo hwn ang bo bai tonglaimani chalaimani pore tamo hwn bono tabuk naiya hwnwi break up rwi thango pho hwnwi ani mano call khai bo sai tongo mane ai hwnwi. Mane bo bahai khe ai hwnwi sama bile othocho chwng aiphuru kunu just bukhuk bai simi wnglaio break up se wngjakya. Bo tamo hwnwi sa ano nwng ano yakarwi thangmaya jat tamo hwn ang omtwi kosok nwng bai nwng ano yakarwi thangmaya jat nwng je je khlaina ang omtwi hwnwi khlainai hwnwi bo ani nogo aiphuru ai hwnwi call khai sai mane ani ama bai kutuk rwjaha ani ama hwna tamo hwn nini baba sai manlai nini feeling side mane obo ta ani career khatam hai ta aiphuru hwnlai tapore hwno hwnlaiha tapore hwno i bo bai i tabok obo wnglai break up wngnani time o onek kok hamya hamya bono ang hwnjak hwnwi bo mane bo ani abai no kok sago je tamo hwn obo hwnwi break up wngwi phano se tamo hwn ang bono kok hamya hamya hwnmani pore tamo hwn kunu bwrwi tongmaya bujiya ang obo ya hwnwi ai hwnwi hwno. Tapore hwno tamo hwn ani bubui ano onek kutuha nwng jephang laitho nwng borok mahano aikle bahai khe manai hai nwng nogo sai manlai nwng nini feeling side hwnwi na tapore hwnlai chini 23 tarikgo porikha paiha, 24 tarikgo hwnlai chwng no phailaiha, ani dol bai bobo bini nogo thangha, ang bo ani nogo phaiha. Tapor hwnlai tamo hwn nogo phaimani se tamo hwn kok kata kati wnglai hala ani abai tang joto sakai tha ani obono babano tamo hwn je je ai ai wnglaijak, ui ui wnglaijak, Sormistha bai bubai tamo hwn tapore hwno ani baba ani pura feeling set khai di tha hwnma. Mane tamo hwn barani sob kisu tamo hwn tak ma phaiya ang tamo hwn tei aro ma poriliya tamoni hinlai tamo hwn tamo hwnwi hwna je nwng barago thangwi buini bwsa bwtwino hamya ui ui khlaio rok hwnwi hwna onek khna tamo hwn onek khna raha tabuk tamo hwn ani career pura khatam hai se wngmago tamo hwn bolai tabuk tamo hwn Nisan bai kok sai kaham yang obo hano tamo hwnlai feeling set soboni hwnlai ani ha bini bagwi.